Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore. Masih di Izan Channel untuk para mancing-mancing mania. Hari ini saya akan potong-potong ikan hasil mancing dan lanjutnya kita akan goreng ikan tersebut. Oke, simak terus videonya. Sip. Jatuh. Ayo meng, ayo mama, ayo mama, tinggal mama, hai. Tempat nih Pak, hubungan mama Hana, hubungan. kok ono gambare kok berubah kok meneh. Ngono iwak isan sing nyakal iwak. Ndi Pak Endri? Ya, Pak Endri, anun tiae ya. Ya. Iya. Ayo Hana jalan ya. Oh, nak. Anak putih. Wah, ini yang besar ini teman-teman. Kita potong-potong ya untuk kita goreng. Mancing. Dua. Kak, potong kecil-kecil biar gurih, mantap. Ya, ada.